Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, coj qaib tuaj nte tshav ntuj thiab coj qaib tuaj npau av nawb. Muab qaib kaw ntev tso hauv tsev xwb. Yuav tsum tso qaib tuaj npau av thiab qaib cov plaub thiaj zoo nkauj nawb. Nte tshav kub thiab qaib thiaj li nce ntshav thiab ib thiaj tshiab thiaj liab nawb. Tus me zaum nram hav no mas qaib qus ntag na, 100 puas xees li os. Tus pem toj no mas qaib txuam xwb, qaib dib xwb. Tus me nyob hauv lub nrab thiab na, tus no npe dhau ces peb yuav tsis pom na. Npau av heev tshaj li, muab kaw ntev ntev lawm mas lawv xav xav npau av li na. Khaum ib ce npau av kom thiaj li txhob khaum ib ce thiab, lawv cov plaub thiaj zoo nkauj tuaj na.